pamene amachoka adalengeza kuti mtendere wanga ndikusiyirani, mtendere wanga ndikupatsani, koma sindikupatsani monga dziko lapansi lipatsa. Iye adadziwa kuti iwo amene akhulupirira Mulungu ayenera kukhala ndi mtendere wawowawo, mtendere umene umakamanga linga mkatikati kutetezera moyo wa chiyanjano chakuyanjana ndi Mulungu, chimene chimachitika mu mtima kukwera mu mtunda kulowa ku ubongo, kumene ndiye kumakhala kupembedza kolondola kopanda chikumbo mtima chotsutsika. Linga la mtendere litamanga linga kuti wopembedza mkati mwa malingaliro polumikizana ndi Mulungu ku uzimu akalumikizane mopanda zinyalala kapena ziyangoyango zowagunda pozungulira. Ndikuyankha funso kwa inu m'bale kuti kodi nkoyenera mkhristu kukhala ndi ngongole? Ngongole ndi choyipa. Baibulo limati oyipa angongola osabweza, kutanthauza kuti pali oyipa amene amatha kungongola, komanso pali abwino amene amangongola nkubweza. Mukangonena kuti kungongola, mupeza kuti kungongola nkosalesedwa ku Baibulo. Aliyense ali ndi mwayi wongongola, chifukwa tikawerenga ku buku la Mateyu timapeza nkhani yokhuzana ndi ubwereka. Amanena kuti wina anambwereka pobweza anakabweza mmene chinalili, wina anambwereka anachichulukitsa. Tsono kutanthauza kuti akuyamba ndi kubwereka, koma kumakayipa mukafika pa mfundo zofuna kuti mubweze. Tsono tamverani, Satana okhala ku dziko lapansi atagwa kuchoka kumwamba amazindikira chotsatira cha ngongole kuti kuli zinthu ziwiri. Chinthu choyamba, munthu akangongola amatha kubweza, ndipo kubwezako kumakampanga kukhala wabwino. Oyipa wabwino amangongola ndi amabweza. Amadziwa kuti kutsogolo kwa ngongole munthu amatha kukhala oyipa, chifukwa Baibulo likuti oyipa amakongola osabweza. Ndiye chimene Satana ndiyelekeza amakachita ku ngongole zonse zimene ife timangongola. Amakayima kutsogolo kukachinjiriza kuti zotsatira za kungongola inuyo musapeze mwayi woti mubwezenso. Ndi amakhala kunsonga kuilondola ndalamayi kuti kulikonse kumene ikupita iye akayigwire, akayibalalitse, kuti zotsatira zakubwereka zikhale kusabweza, zikulowetseni mu mpingo wake wa oyipa osabweza ngongole. Iye amayesesa kuchita chotheka kuti pa ngongole ija inuyo musabweze. Tsono ngongole zaperekeza ku mpingo wa Satana anthu ambiri. Sindikudziwa ngati ndikulankhula momveka chichewa pakuti chikumavuta kumva. Mukangongola, ngongole ndi njira imene imamulondoleretsa munthu kukamulowetsa mchipembedzo cha anthu oyipa cha Satana, chimene Baibulo likuchinena kuti oyipa amangongola koma osabweza. So tamverani, kungongola kumatha kukampanga munthu kukhala wabwino kapena oyipa. Ndiye Satana amayesesa kuti usakhale wabwino ukhale oyipa. Chifukwa chake ngongole zambiri munthu akangongola sakhala yekha mu ndalama zija. Kumabwera another man, munthu wina amene amabwera kuzakupasa ma direction a mtundu wina ku ndalama ija, ooneka aparadizo, ooneka alandani, koma pamapeto pake umakapherezera kokaonongeka kwa ndalama ija. Kuti ukabweze umakanika. Satana amaombera m'manja ndi ziwanda zake. Mukangolandira ndalama amayamba kuyang'ana kuti kodi ndalama ija akuyenda nayo ku njira yoti ikathere kukhala wabwino. Amakachinga akangongola adziyenda njira imene ingakathere kukakhala oyipa. Amayesesa kuchita chotheka chilichonse kuyikamo mvulunganya mu bizinesi yanu, chifukwa iyeyi amakondwera kachisi wake akamachuluka. Ndi kuti ngongole
ndi njira imodzi imene imampititsa munthu kukakhala woyipa, ndipo Satana amayesesa kuchita divert business, divert malingaliro kapena mabajeti pa ndalama mwabwereka ija, kuti akaonetsetse kuti mwakanika kuyibweza ngongoleyo kuti inuyo mukakhale membala muchipembedzo cha Satana ndiyerekezi kudzera mu ngongole. Choncho pamenepa ndikukhala ngati ndikupereka yankho lakuti kawirikawiri si bwino mkhirisitu kugonera ku ngongole, chifukwa mukawuyamba ulendo wa ngongole mwatsoka mumakathera mkachisi wa Satana, malinga ndi kulongosola kwa Baibulo amati oyipa amangongola koma osabweza. Sozimveke pa nthawi zina amene amangongola mumakangongola muli woyipa kale, kotero kuti mkangongola mumapitiriza kukhala woyipa ngongoleyo imene imakakupangitsani kuti muthere kosabweza, malinga ndi kuyipa kwa munthu. Choncho ngongole payokha imafunika kuti ngati akhirisitu muyipewe. Ine mwandifunsani ndingakupaseni malangizo akuti si bwino kulowa mngongole. Ngati kuthekera kopeza zanu kungapezeke, gwirani ntchito ganyu kapena china chake cha mtundu wina chimene sichikugwetsani mngongoleyo. Zaka taponda zino ni zaka za zitukuko zolekanalekana. Mwachisanzo mukapita kukangongola ngongole ku banki, mwangongola ndalama za ndani mu banki, mumakhala assorted chuma cha anthu olekanalekana chimene chimakaunjikana pamodzi. Muzidziwanso kuti mu ndalama muli mphamvu za mizimu yoyipa zimene zimachita limodzi ndiye ni chuma. Kuyipa kwa munthu mwini chuma kumakayipitsanso ndalama imene ikukasonkhanitsidwa pamodzi, imene inu mmakayibwereka ku banki. Ya matemberero kodi, ya tsoka kodi, ya mwayi kodi. Dziwani kuti ku banki mmakatenga thukuta la anthu olekanalekana limene banki limakubwerekani. A banki alibe ndalama, ndi anthu amene amangochoka mmakomo mwawo kupanga ka ofesi ndi kusonkhanitsa, inuyo nkumakapatsa ndalama kuti mwasungire. Ndipo ndalama zija chifukwa chakuti ena sazifuna lero pamakhala mwayi wotenga zayo aja ngokubwerekani inuyo. Choncho mumakhala kuti mukukatenganso thukuta la wanthu olekanalekana. Kuphatikiza kuti ngati ana a Mulungu tikamayang'ana nkhani za ngongole zimene zimachoka ku mabungwe kapena ku mabanki, zimayenda pamodzi ndi masisitimu amene kwambiri amakhala okola wanthu kuti akakhale akapolo mu sisitimu yawoyo. Iweyo ukapita ku ngongole umakhala kuti ukukazipachika ku sisitimu ya ngongole, ndipo sukhala iweyo pawekha, umakhala munthu wokuti uli ndi anthu malo awiri amene ukukhala. Mwachisanzo mukangongola ku banki, nthawi zonse mukamayenda mumaziona inuyo muli ku banki mukufunika kuti mchite kanthu. Banki imakhala ikuyenda m'malingaliro anu. Musayiwale kuti chinthu chilichonse chimene chimasokoneza malingaliro ako ndi kuti uzichiganizira tsiku ndi tsiku chimakhuzanso kupembeza kwako, ndipo kupembezako kumabalalika. Tapitani mupite kwa agama amene amangongoza ndalama, ndipo mukudziwa kuti iwo ndalama zawo amene amakayitanitsira ndachina ichocho ndi amene amayitanitsa ndalama zimene mumakabwereka kwa agama. Nyoni akambwereka munthu ndalama, masiku akamayandikira, iweyo umadziwa kuti kwa nyoni kuli achina ichocho. Ndipo pamene mukufika masiku atatu oyembekezera kuti mukabweze, mukamapeza kuti ndalama yokabwezayo mulibe, the entire body ya thupi komanso ya uzimu imakhala totally disorganized. Ndipo kupembeza pamenepo kwavuta, chiyanjano cha ufulu wa mtendere palibe. Choncho ngongole imalanda mtendere umene Yesu Khristu adalonjeza kuti mtendere wanga ndikukusiyirani. Mwina ndinene kuti chigawo chosiriza nchakuti ngongole imalanda mtendere umene Yesu Khristu adakusiyirani ku dziko lapansi, kukupangani kukhala malo osapembezeka mu mzimu, kuti mkakhale mchiyanjano ndi mzimu woyera. Ngongole imakulekanisani ngakhale ndi chikondi cha mzimu woyera, chifukwa malo wake ndi omweomwewo amtendere aufulu a mu mtima mwanu,
amene pamayenera kukhala chiyanjano ndi chiyambi chakupembeza kolondola. Tsono mukakhala mngongole nthawi zonse simukhala inuyo mumaonanso dziko lina, mumaona amene munawangongola, mumaona kumene munakabwereka. Ndiye amene munabwereka amayamba kukhala mapaudala mabausa m'maganizo okuposani mphamvu, kotero kuti chikhulupiriro cha mtendere wa chiyanjano ndi Mulungu chimayamba kuchoka mwa munthu amene ali ndi ngongole. Sakhala iyeyo, amakhala ndende ya amene anabwereka ndalama. Mumachoka kukakhala m'maukaidi m'masero aku banki. Kutereko mukayang'ana anthu ambiri ndi kunena pano ali kusero za ku banki akuposa amene ali kumaula. Reserve Bank inagwira ukapolo anthu ambiri ali musero yawo. National Bank, Stanbic Bank, mukapita mabanki onse NBS, timabanki tonse FDH, mukapeza kuti nditi ndende timene anthu ambiri akuseva ukapolo mu mabanki amenewa. Ndikuchenjezeni achimwene, talimani na ndolo mkakolola, gulitsani na ndolo ameneyo akupaseni capital, mukapange business yokuyenerani pa saizi ya pansi, Mulungu azakukwezani. Koma musamachite daladala kumakalowa mu ndende. Tikunena pano tili ndi ndende zimene zimatchedwa mabanki, kumene anzanu ambiri adalowako, ena ulephera kutuluka, adzalandira mapenalty. Olandidwa katundu adzalandira mapenalty, olandidwa minda adzalandira mapenalty, olandidwa magalimoto mapenalty, olandidwa mapoloti. Mapepala ali kumeneko. Ndithu zivute zitani ngongole mabankimu ndi ina ndende imene anthu ambiri akuseva ali ma VX koma ndikaidi ku Reserve Bank, ali mu Fortuna koma ndikaidi ku NBS. Ambiri ndakaidi kwakuti ngakhale Reserve Bank itakulongosolerani kuti awa ndakaidi athu, mukhoza kukhumudwa akutchula mafigurehead mabwana akuluakulu, muwaona kuti mimbalendewa ndakaidi amabanki olekanalekana. Chifukwa chake ncha ngongole imakakulowetsa kukakhala kaidi kapolo wa chikumbumtima chokhota, chikumbumtima cha mantha, chikumbumtima chonjenjemera. Ngati pali chimene chimagwedeza chikumbumtima cha munthu kuti chisakhazikike pamalo oyenerera amtendere, chimachitika ncha ndi ngongole. Ngongole ndi mdani amene amayingitsa tulo pakati pa usiku. Ngongole amaupanga usiku kukhala wautali. Ngongole amalowetsa matenda, heart attack. Ngongole amaitana BP. Mpaka tsiku limenero, amen.